Hkristu hta nu wa ni yawng ngwi pyaw nga u ga law. Dai ten hta, ngai Chyum laika hti na nngai. Korinhtu na shagun laika 2 daw ba 9 kaji 7. Langai hte langai, tinang a kraw lawang ai myit da hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n rai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai hpe tsawra nga ai. Ngai matut na gaw, 100 lang na shakawn kungdawn, kaji 4, 5 hpe hti na nngai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wenyi hta shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying sang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana nga nga na, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Ngai matut na gaw, dai ni anhte KBC ga baw rai nga ai. Ehpesu ni kaw shagun dat laika daw ba 4 kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu baw hte lam shagu hta kaba raw na ga ai. Mungga ga baw hpe gaw, chyeju dum let jaw ya ai hte Hkristu hta kaba raw wa ga, ngu ndai ga baw hpe jaw mayu ai. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang chyeju hpe grai dum ra ai hte, Karai Kasang hpe grai shakawn ra ai ni anhte rai nga ga, rai ra hku re. Bai nna Karai Kasang seng ai ndai lu hkungga ni hpe anhte kabu gara sharawng shara anhte jaw ya ra hku re. Karai Kasang man e si shang ai wa shaloi gaw, kaja wa, chyeju dum ai myit hte si shang wa ra lam hpe Karai Kasang mungga tsun da ai. 100 lang shakawn kungdawn kaji 4 hta, shi a chyinghka hte chyeju dum let shang mu, shi a wenyi hta shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying sang hpe sha-a mu. Ya ndai November ten shiga hta gaw, dai ni, anhte ndai KBC shingwang shara shagu, buga shara shagu hta, Karai Kasang hte chyeju dum na matut na hkam la lu chyeju ni hpe, hkungga hku, alu hkungga hku, sakjaw chyeju dum poi ni galaw nga ten rai nga ai. Ya maga mi dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, ndai sakjaw lam gaw Karai Kasang gaw sharawng ai magam bungli kaba rai nga ai. Dai re lu na matu mung, anhte dum ra hta ngai hku na dai ni tsun mayu ai gaw langai, anhte jaw ya lu hkra Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa law htam ai chyeju jaw ya sai hku re. Chyum laika hta 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 11 hpe mung ngai dai hpe hti mayu ai. N daw n hta jaw lu hkra, lam shagu hta nanhte sut su ai hkrum wa manit dai rai nna, dai gaw anhte lata e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam tai wa na ra ai. Dai ni anhte yawng hkra kaja wa jaw ya lu hkra, anhte hpe Karai Kasang gaw n daw n hta, ndai anhte sakjaw lu hkra, shi na anhte hpe chyeju gaw a jaw ya sai hku re. Dai hpe anhte dum nna matut na chyeju dum ai myit hte anhte sakjaw nna grai ahkyak nga ai. Bai lam lahkawng hta gaw, jaw ya shaloi lahpawt ai myit hte n re sha, kabu gara ai myit hte jaw ya hpe Karai Kasang grai sharawng ai hku re. Karai Kasang mungga hpa tsun da nga jang, 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 7 hta, ning nga tsun da nga, langai hte langai tinang a kraw lawang ai myit da hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n rai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Ya ndai gaw langai hte langai hkrai ahkyak ai daw rai nga ai. Nkau mi jaw ya hpe lahpawt ai, Chyum laika gaw dai hku n tsun da ai. Dai majaw, anhte lahpawt ai myit hte n re, kaja wa kabu gara myit hte jaw ya lam gaw Karai Kasang man e sut nga chye hpring ai lam re ngu hpe tsun mayu ai. Ga shaka laika daw ba 11 kaji 24 hta, jaw kau timung, sut su ai mung nga ai, n taw n tsang mahkawng da timung, matsan hkrum ai mung nga ai. Lam mi gaw, kaja wa anhte n lu ai ngu na nli n gat jang gaw, hpa n tu wa, hpa dan la na n nga. Dai nli gat ai wa gaw, gat ai hte maren tu wa, dan la shu la na sha rai nga ai. Ga shaka 13 kaji 7 hta, langai ngai gaw sut mahkawng timung, hpa n lu nga ai, langai ngai gaw gam jaw kau timung, sut kaba lu nga ai. Nu wa ni, Karai Kasang mung a mauhpa rau gade mahkawng ta timung, hpa n lu ai, gam jaw kau timung, sak jaw timung, kaja wa sut kaba lu nga hku re. Kaja nga jang gaw, Karai Kasang mungga tsun da hte maren yawng gaw Karai Kasang na sha re law, atsawm yu shaloi gaw, mahkra ndai Karai Kasang na sha, anhte gaw dai hkungga jaw ai lam hpe Karai Kasang sharawng ai lam anhte dum chye ra hku rai nga. 50 lang shakawn kungdawn kaji 8 kaw na 14 hta hti mayu nngai. Hkungga jaw ai lam majaw ngai nang hpe n daru nga na nngai. Na a wan a hkungga ni nye a man e tut tut rai nga ai. Rai timung, na nta na u su la langai mi, na ulawng na bainam la langai mi, ngai n la na nngai. Na maling hkan e nga ai ashu ashan nlang hte hte kawng hkying mi hta pra nga ai yam nga ni nye a rai nga ai. Bum na u nlang hte hpe ngai chye nga nngai. Udat hkan e hkawm mahkawm ngai hte rau rai nga ai. Ngai kawsi hkrum yang nang hpe shana de na n rai, aga ting hte de a yawng nye a rai nga ai. Ngai gaw u su shan sha na kun? Bai namla asai lu na kun? Karai Kasang hpe shingtun hkungga jaw u, tsaw htum a hpe na a ga dan rap raw u, nu wa ni, anhte na sai. Kaja yawng gaw Karai Kasang na hkrai re ai. Karai Kasang hpa tim shana byin n ra ai, a tim shi ra sharawng lam gaw, kaja wa shi, anhte sharawng hkungga jaw lam hpe shi gaw sharawng awng nga hku re. Bai lam masum hta gaw, jaw ya hte maren bai lu la na re, teng teng Karai Kasang mungga hta tsun da ai. Luka daw kaba 6 kaji 33 hta Madu Yesu Hkristu tsun da ai hpe madat yu ga. Jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marit dai. Hpring kahprat hkra aning karin man ai dam hte nanhte lahpyen hta e shanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya dam hte maren bai hteng ya na marit dai. Dai majaw anhte gaw kaja wa chyeju dum ai myit hte jaw ya ai lam gaw ahkyak kaba re ngu hpe daw Madu sharin da hku re. Lam mali hta gaw, anhte chyeju dum ai myit rawng nga ga ngu dai hpe dai ni ja ja ga saw mayu hku re. Ndai John Hilton ngu ai ndai makam dinghpring langai tsun da, anhte gaw da shani shagu Karai Kasang hpe lam lahkawng gaw shut nga da. Langai ngu na shi Karai Kasang mungga anhte madat ai. Lahkawng ngu na gaw Karai Kasang chyeju hpe galoi n chye dum ai malap nga ai. Ndai lam lahkawng hku na shani shagu shut nga da. Dai majaw maga mi de, Chyum laika hta Hebre daw kaba 12 kaji 28 hta, dai rai nna, n shamu n shamawt lu ai mungdan lu ga ai majaw, anhte gaw hkungga lara nna agam ai myit hte Karai Kasang sharawng ai hku daw jau lu hkra, chyeju dum chye ai myit rawng nga ga. Dai mi sha tsun sai, ndai John Hilton tsun ai i, kaja wa anhte chyeju n chye dum ai myit ndai nan gaw Karai Kasang mara lu hku rai nga. Dai majaw maga mi hte Karai Kasang sharawng ai hku na anhte daw jau lu na matu gaw, galoi mung chyeju dum ai myit rawng nga na asak hkrung lam de gaw grai ahkyak ai, ngu ndai daw hpe lam mali gaw tsun mayu ai. Dai majaw, tsawra hkungga nu wa hpung masha ni, dai ni anhte chyeju dum poi shada hte maren kaja wa, dai ni Madu Yesu Hkristu marang anhte galu kaba sai, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 16 hta Madu tsun da ai, teng teng dai mungga gaw, kaning rai nme law, anhte mahkra gaw shi a hkum matsup hta na chyeju htap mi hte htap mi lu la saga. Dai majaw gaw, dai ni anhte mahkra gaw chyeju dum let jaw ya hte Hkristu hta kaba raw rai tai wa ga law, ngu hte nan ndai mungga hte n-gun jaw hkra sai hku rai law, yawng hpe chyeju kaba sai.